Avannamut sanilitsinnit aallakaatitassiat 43-ssaat aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut Islandimi aappariit Kristjana Arnarsdóttir aamma Snorri Guðvandarson oqaluffinnik qalipaanermik immikkut piukkunnarsarsimasut qalipaasut alakkartilaassavagut. Fljótsdalip ilorpiaani katersugaasivik soqutiginartoq. Opbygdasistræde inuilaarsuarmut katersugaasivik. Steinrimur Karlssonip nuliatalu Anna Björkip ingerlataat aallartissavarput. Kalaallit Nunaanni Qeqertarsuarmi Arctic Stationip Københavns Universitetip ingerlatarisaa 1906-imi naasorsiup Morten Porsilip pilersitaa alakkartissavarput. Atuakkanillu atuartarneq sammilaassallutigu. Innst í Fljótsdal. Flyutsalloorip ilorpiaaniippoq Øbyggudalsstrædet inuilaarsuarmut katersugaasivik Steingrímur Karlssonip nuliatalu ingerlataat. Óbyggðasetrið er svona, við erum Øbyggðasetrið qitiusutut isiginiartarparput assigiinngitsunik ingerlataqartoq. Katersugaasiveqarpoq massakkut oqaluttuassartaanik imaqartumik. Assigiinngitsunik atortorissaaruteqarluni nipit allallu. Inuit malussaatitik atortussaallugit unnuisarfeqarluni tamakkiisumik misigisassaqartinniarluta neriniartarfeqarluni unnuilluni perusuersarneq allaat misigisassaqarfiulluni. Hiistertitsisarluta pisuttuartoqartarluni sorpassuarnik sammisaqartitsilluta. Inissisimanerput aamma torrattuugami silagittuartarpoq pinneqaluni. Og já, og svo erum við náttúrulega með hestaferðir, gönguferðir, fjallahjólaferðir og alls konar viðburði. Alltaf, og staðsetningin okkar er náttúrulega, við erum hérna innsta byggðabólin í Afdal, þannig að bakgarðarnir okkar eru stærstu óbyggðir í Norður-Evrópu og náttúrulega ótrúlega fallegt og veðursælt svæði og Já, það er fallegt í Fljótsdal. Fljótsdalimi alianaatsorsuuvoq, mannali ukioq kaajallallugu ingerlanneqartarpa imaluunniit aasaanerinnaani? Ukioq kaajallallugu ingerlapparput ukiuunerani annikinnerusarluni silagittaqimmalli aputeqartorsuunanilu taava hiistertitsisarpugut. Biilit suulluunniit maanngarsinnaallutik aamma sivisunerusumik ammanissarput sulissutigaarput. Ullut tamaasa inuppassuaqartarnissaa pinngilarput ingerlaavarlunili inoqartorsuunani inuit nuannisarsinnaallutik. Þægilegri og meiri ekta upplifun. Og Denna er mikið mun. Denillu takornariat tamarmik nuannersunik misigisaqarnissaat pingaartippaa. Að Óbyggðasetrinu. Sko, þetta er hugmynd sem fæddist hjá mér og konu. Nuliaralu Anna Björk isumassarsiaraarput oqaluttuarisaanermi ingerlatsitseqqiinermillu ilinniarsimavoq. Uanga filmiliortartuuvunga maanngaanniit kingoqqisuullunga imminnut tulluarput. Takorannersuunissaami aamma sulissutigaarput filmiliortartutut suliannut assiguvoq, soorlu inuttaasut filmini igasut sorpassuit misigineqarsinnaallutik. Sulisutta manna ilisimasussaavaat soqutiginartumik oqaluttuarsinnaallutik. Fólk fer í þriggja tíma reiðtúr, þá fær það samt að kynnast ýmsu og starfsfólkið okkar, svona 10 manns, þú veist, það þarf alltaf að þekkja svæðið og náttúruna, geta sagt sögur og miðlað á lifandi hátt. Oqarnittut misigisassat ataatsimoortuut. Aap, tamanna anguniagaraarput iluatsikkunnarparpullu tikeraat eqqarsaatigalugit. Og við fengum Denna til að Deni takutitsiviliaqatigaarput. Manna tikilluaqqusisarfiuvoq aat. Nateq soqutiginartippara. Oqaluttuussinnaaviga sunaanersooq? Ilisimasarisama suliaraa qanga nunap assitoqai malillugit qalipagaalluni. Islandimi nunap assingi siulliit Danmarkimi sakkutuut suliaraat manna malillugu nunap immikkoortua oqaluttuarineqartarpoq. Og máluðum svæðið hérna og það er mjög gaman, þetta bæði svona skreytir og svo hefur þetta líka bara, hérna er maður oft að útskýra fyrir fólki hvað það getur gert á hálendinu. Øbyggðastrædip qanittuaniittut sumiiffiit alutornartorpassuupput. Soorlu Eyrarbakki, Snæfell, saniatigullu qorlortorpassuit tikikkuminartut. Atortorissaarutit ilaat maluginiarpara. Ukiumi ataatsimi affarmilu suliarpassuusimapput una qarasaasiami titartagaavoq sorpassuarnik imaqarluni takuniaalluni sumiluunniit nassarneqarsinnaasoq qarasaasiamik ujameqartariaqarnak tassaassagunarpoq tusarnaagassartaqarpoq allarpassuarnillu imaqarluni nipilersuuteqarluni takuniaatilluni allatigut aamma misigisassaqarluni. Og tónlist með og svona, þannig að í hverju atriði í sýningunni þá er þetta svona upplifun líka með gegnum hljóðið og ólíkar raddir og Qimerluinermi najoqqutarineqarsinnaalluni. Aap, aamma manna pujorsiuteqarluni tuugassat assigiinngitsuullutik suliarujuuvoq pissanganassaaq atornera takussallugu. Mjög skemmtilegt verkefni og gaman, hvað gestir eru ánægðir með þetta. Aap, maani isumassaaleqisoqanngilaq, saqqummersitat sutigut tamatigut eqqarsaatigilluagaapput nuannertumik katitigaallutik. Nunami sermersuarni qanganerlerit ungalunut ungorneqartarsimapput. Inussuit angisuut ilaat saanernik ilaqartut arnaqquassaat inussuinik taaneqartarsimapput. Hér erum við komnir á efri hæðina. Maani qalianiippugut, manna sunaava? Endursmíðum við svona baðstofu í stækkaðri mynd og er Sinittarfiusarsimasut tallisinneqarsimapput, inuimmi allisimapput taamanikkutut isikkoqarlutik. Sapinngisamik taamanikkutut isikkoqartinniarparput qullitoqqat igalaat qangatut kitseqarlutik. Takornariallu atortunik batterilersorusuttarpaat. Gluggarnir allir handsmíðaðir með gamla kittinu og svo vilja ferðamenn alltaf hafa myndavél og síma til að hlaða náttúrulega, þannig að þá þurfum við að fela það hér. Kannast við það. Og þetta Qassit unnuisinnaappat? Aaqqissuunnerat ajulaarpoq, nerriviliisariaqarsimavugut, nuannaariartarfiit ilaanni angalaqatigiinnut akunnernit tallimanut affarmilu nerisassanik misigititsinermi sinittarfimmi aalajangersimasunik nerillutik. Pujoorivimmi pujukkanik savatorlutik illutoqqat takuniarlugit oqaluttuarisaaneq nerisassartalerlugu. Ima aaqqissuussisimavugut siniffiit ilaat marluuttariaallutik ilaat kisimiittarissat. Amuneqarsinnaapput nerisoqassatillugu nerrivigineqartarlutik, pikkorissarnernit taamaattunik assigiinngitsunik periarfissaqarluni, ilaanni KK maani inuppassuarnut tusarnaartitsipput. Ini immikkoortinneqarsinnaalluni madrassi tamarmik pitsaasuullutik taamanikkutut misinnarlutik. Tónleika einu sinni. Svo sem lokar ekki hérna í endanum og erum bara með góðar dýnur og sængur alls staðar, en svona hafa upplifunina svona eins rétta og hægt er miðað við hvernig gamli tíminn var. Atuakkanik atuaraanni nunarsuarmi pissutsinut paasinnittariaaseq allanngortarpoq. Keith Oakley, professor University of Toronto-meersoq, misissuinermini paasisaasat tamanna ilagivaat, atuarnermi eqqarsaatigineqaratsimi assinik pilersitsisuusisarpugut, taamaalilluni qaratsap immikkoortui assigiinngitsut ataatsikkut sulilersarput. Eqqaamasaaseq, paasinnittaaseq nutaaliorsinnaanerlu ataatsikkut sulilersarput. Atuagarlu imaqarluarluni piffinnik tipinik assigisaanillu oqaluttuat piviusuusaartinniarlugit imaqarpat, oqaluttuallu ingerlanerani pisoqaqattaarpat ingerlaartunik, takorluuilersinnaasarpugut atuakkap imaaq qanoq ingerlasimanersoq, assiliartalersorlugulusooq illugu. Tamanna qaratsami allannguisarpoq paasinnittariaatsimik ilisimatuussusermillu. Carl Nielsen Aasiammiupulaarpara, Kaalilu atuakkanik atuartuartuuvoq. Ataatakkut, ataataga atuartorujuugami. Ataataga takunikuuara assut. Ataataga akunnaamikkallarat atuakkat nasummisaramigit ataatama. Taamaattumik immaqa taamatut isigisaqariarama aamma. Immikkuuneqaleratta taamatut aamma atuarneq ingerlappara. Inuusuttuugamilu umiartortuunermi nalaani atuassalluni nuannarisarsimavaa. Atuakkat nuannarinerusarpakka qanga piniartut, piniarnerersaarutit. Oqaluttuartut piniarnermik. Tassa soqutigisorivakka. Ole Frandsen atuakkiai. Atuakkiarisa assut sammisarpakka taakku. Averorneq ajorpakka tangaqattaaraluarakkillugu nuannarisarpakka. Nuannarisartorujuuakka. Aamma makkua allat soorlu Manu Larsenikkut atuakkiai. Tamakku aamma tassami atuakkat soqutigisorujuugakkit takkuttut. Nuannarisarpakka. Kaali atuakkanik atorniartarfimmut atorniartarpoq namminerlu atuagaatitik atuartarlugit. Tassa aajuna Tulluartoq, aajuna Qooqa, aajuna avataasiortut taakku. Una nisarnersuinngooq Savalimmiuni taakku nisarnalerisartorlugit. Aajuna aamma Otto Sandgreen atuakkiaa Qivittoqarpoq. Una atuagannguaq aamma Qeqertap Palme qorsooqqissitaat. Taanna assut nuannerpoq aamma atuagannguaq. Sumut tunngagami taanna? Umiartornermi soorlu. Umiartornermut tunnganeruvoq. Angallanngalaaq qaqarsuaq. Ja, qaqarsuusimasut tamakkua atuakkiortartut immaqa sumi pissarsiarisimanera naluara. Aajuna aamma Piitaralak, Piitaralak nuannerpoq. Ole Brandtip atuakkiaa. Kaali atuartalerami allaasitoqqamik atuartalerpoq. Allattaasitaarluta takkummat. Uunga allattariatsimut nutaamut pulaqqaaratta assut taakku allattariassat nutaaq atulermat. Ilaanni pattuarisartorujuuara kisianni aamma ilikkagassammi ilikkarpara. Taamatut ukua allattaasitoqaq atornerusaarakku. Taanna atuarlugu nuannaarnerusaarakku. Kisianni aamma ajunngilaq. Ilikkarlugu. Atuakkaluuna malinnaalluni aamma soqutiginartupilorujussuaq. Sualummik tamakku nangeqattaartut, uanga atorsartarpakka nangeqattaartut, en, to, tre-kkaartut soorlu taamatut. Taamaattunut assut nuannerpoq atuakkat malinnaaffigalugit. Soqutiginartorujuupput. Atuakkanillu atorniartarfimmut atorniartarpoq. Ukua imaattoq atorniartarfimmut atukkakka. Kingulliit. Qanoq atorniakkulatigisarpit? Tassa atuakkat utertiutigalugu atorniartarpunga taakku. Apeqqutaalluni qanoq soorlu ilaanni atuakkat pingasut, ilaanni marluk. Qanoq naalertortigilerikka apeqqutaalluni naagakkit takunnartarpunga. Aasianni atuakkanik atorniartarfik atuakkanik atuagassianillu atorniarfiusarpoq, tusarnaagassianik atorniarfiulluni, qarasaasianik internetsimik atuakkanik atorniarfimmi atuisinnaalluni. Taava aamma taakku saniatigut, soorlu anaananngorlaat naalungiartut aamma atortarpaatigut isersimaarfigalugu, ataatsimoorfigalugu allatulluunniit atortarpaat. Assersuutigalugu aamma atuakkiortut imaluunniit atuakkiorsimasut aamma atorsinnaavaatigut saqqummiillutik, atorniartarfiup iluani. Tamakkununnga aamma periarfissaq ammavoq. Suu. Aana Svarfaðardalimi Valakjaka 1961-imi sananeqarsimasoq taamaalilluni tamaani oqaluffiit pisoqaanersaralugu. Qisummik sanaajuvoq napasuliartaqarani. Aappariit Kristjana Agnansdóttir aamma Snorri Gottvardarson oqaluffinnik qalipaanermik immikkut piukkunnarsarsimapput, pulaaratsinnilu Snorrip oqaluffiup silataa qalipaleruttorpaa. Snorri, það er bara áfram sami litur. Já, já, þetta er sko. Tassa qalipaatissaa sungaartortaqarpoq qorsuttaqalaarluni normunik paasisaqarusuttunut, tassaavoq S1002. Alveg slatti af okkur gulu. Og svo er örlítill grænn tónn. Og svona fyrir þá sem eru að pæla í kannski litanúmerum, þá heitir hann S1002. En sem sagt að ég mála svona gamla kirkju sem viðurinn er þetta, Oqaluffitoqqanilli qalipaaneq annermik isikkorinnissaa pineqarpoq, aammali asiunaversaarnissaa. Vernda viðinn. Það er líka verið að vernda viðinn, sko. Reyna að halda þessu. Qisuk aamma asiunaveersaarneqarpoq, qaavani qalipaataarileruni iluanut asiujartupallattarpoq, alla aamma oqaluffinnut pingaartuuvoq, kingullertigut ukioq kaajallallugu kiassarneqartarput, tamannalu pingaarluinnartuuvoq. En það reyndar, það er eitt annað líka sem að munar ansi miklu fyrir kirkjurnar. Það er að núna í seinni tíð þá er sko farið að hafa hita í þeim allt árið. Og það munar miklu. Oqaluffimmut iserluni oqussunnikkunnaarsimavoq, ilaanni taamaattoqalaartaraluarluni, taamaalilluni illu asiujaannerusussuuvoq. Og það bara gefur byggingunni miklu meiri lífsmöguleika, sko. En þú og kona þín Nuliallu oqaluffinnik illutoqqanillu qalipaaneq immikkut piginnaasararsi. Kirkjur? Já, já. Kirkjurnar, sko, sem að Taamaappoq oqaluffiit suliarisimasakka nuliannit siulliungaatsiarlunga aallartikkama, aatsaammi ukiualuit matuma siorna qalipaaqatigisalerpaanga, ukiut 50-it sinneqalersimapput oqaluffiinnaat, saniatigut sumiiffippassuarni illutoqqat. Bara kirkjurnar. Og síðan eru, sko, torfbæir eins og bara til dæmis Laufás hérna, Burstarfell, Selí, Skaftafelli, og þetta er svona bara út um allt. Grenjast. Sumarið fer væntanlega. Aasaanerani silataa qalipanneqartarsimassapput ukiuuneranilu ilui. Ilumut taamaappoq. Eigum við að kíkka aðeins? Oqaluffimmut isilaariarta. Ja, það er spennandi. Snorri, þetta. Snorri, oqaluffik angeqaaq, 1861-imersuunera eqqarsaatigalugu. Hún hefur verið það. Aap, taamaassimavoq aamma ullutsinni angajaajuvoq. Já, já, já. Suut oqaluffiit taamaattut ilisarnaatigaat pinnersaaterpassuaqarpoq. Já, það er kannski fyrst og fremst. Aap, assorsuaq pinnersarneqarsimavoq, isummut qalipanneqarsimapput, soorlu una matu iserfigisarput, taava issiavinni iikkanilu allaannginnami soorlu sukkulaamut misunneqarsimasut. Og síðan á öllum bekkjunum og veggjunum. Það er bara eins og henni hafi verið dýft í svona bað, eins og súkkulaði eða eitthvað þannig. Þú ert að mála hana. Aasaq manna silataa qalipappat, ataasiarnak ilua qalipattarsimassavat. Já, tvisvar. Aap, marloriarlunga ikuallanngikkallarmata aamma. Oqaluffik una nuannarisupilussuuara, arlalitsigut nuannarinerpaavara, naak amerlaqisut nuannarigaluarlugit. Að mörgu leyti, þó þær séu margar sem við höfum binst góðum böndum, sko. En þessi, sem sagt, viðarmálun, hún, ég krefst mikillar. Qisummut qalipaaneq imaannaasimassanngeqaaq. Já, hún gerir það. Taamaappoq amerlaqisut qanoq qisummut qalipaanissaq nalusarpaat, soorlu una issiavik assersuutigeriarutsigu. Qaamasumik qalleqqaarneqassaaq qalipaasiutinik amitsunik, soorlu allaat malillugit suliaavoq annertooq. Að sem sagt, fyrst er bekkurinn bara ljós, hann er bara grunnaður ljós og síðan ertu með lítinn mjóan pensil og teiknar sem sagt vígindin upp, alveg bara þráð fyrir þráð. Það er mikil vinna. En þessi kirkja. Manna oqaluffik eqqissisimatitaasoq, oqaluffiup qalipanneqarnissaanut illit qalipaasutut qanoq aalajangiisinnaatigaat, allammi aamma qalipaasarsimassapput. Kirkjan er máluð. Já, já, það eru fleiri. Aap, arlaqarpugut ilagiit sinniisaasa oqaluffik isumagigaat, tappiissutinik qinnuteqartarlutik assigisaanillu. Tunuliaqutaasulli pingaarnersaraat illunik eqqissisimatitsisartut, taakkulu qanimut suleqatigivagut. Allt þetta er í náinni samvinnu við Húsafriðun. En að, ég mála eina svona. Illunik eqqissisimatitsisartut. Illumili imaattumik qalipaaneq nalinginnaasumik suliaanavianngilaq. Þetta er bara tímavinna. Aap, taamatut eqqarsartoqarsinnaanngilaq, suliaavoq annertooq. Arlaannik suliaqartitsigaanni naatsorsuutiginngisanik takkuttoqartuartarpoq, illullu pisoqqat pineqartillugit taamaattarpoq. Það er hvergi meira en í þessum gömlu friðuðu húsum. En þegar þú ert inni í kirkjum. Illilli oqaluffinniikkaangavit ilaanni ullorpassuarni kisimiittuaannarpit? Nei, nei, ég er ekki. Naagga, kisimiittuaannanngilanga, taamaaqqajunngilaq. Kikkut suleqatigisarnerikka apeqqutaasarpoq, amerlanertigut maani silarsuatsinniinnersuusarput, aammali nipilersortartorpassuit maaniittarput. Ilaanni nipilersuutinik nassartarpunga altarimullu ilillugu. Nuannersunik nipilersorlunga nuannivittarpoq. Það er mjög algengt að ég komi með vögguna með iPodinum og setja hana bara upp á altarið og spila eitthvað notalegt, mjúkt og þægilegt. Þar er ágætis félagsskapur. En svo er náttúrulega Christianeli nuliara annermik peqatigiuartarpara. Hún er náttúrulega aðalfélagsskapurinn. Hún er yfirleitt alltaf með mér, sko. Er hægt að segja? Oqartoqarsinnaava suut tamaasa qalipattarisi altarip assitaa kisiat pinnagu? Já, það má eiginlega segja það. Við reynum. Aap, taama oqartoqarsinnaavoq, kisianni marmorertaa qalipattarparput, affaa matugutsigu qisuk alla saqqummertarpoq. Aamma taanna qalipanneqartarpoq appussilillu sisamat sinaat aamma. Ef þú lokar, þá kemur önnur, sem sagt, viðartegund í ljós. Og þetta er líka málað. Þetta er bara málað og svo táknmyndir guðspjallamannanna fjögurra. Manna Valakiakia oqaluffiit nuannarinerpaasavit ilagaat. Já. Aap, maani sulerusaartarpugut, ilagiit maanngartartut qaqugumorsuarmut ikinngutigilersimavagut, nuannivippoq. Meiri hluti af fólkinu í sveitinni eru bara vinir fyrir lífstíð. Þetta er góður staður. Arctic Station naasorsioqarfik Qeqertarsuarmi angakkussarfimmi inissisimavoq. Porselip sytteniuteqarneratigut 1960-imi Danmarkip naalagaaffiata pigisaralugu Arctic Station ingerlatilerpaa. 1953-imilu Arctic Station Københavns Universitetip ingerlatarilerpaa, taamanimiilli ukioq kaajallallugu nunap immap silaannaa pissusaanik ilisimatusarnermik ingerlatsiviuvoq. 1960-ip kinguninngua Porselip Qeqertarsuarmi nuna Arctic Stationip inissisimaffia eqqissisimatinngortissimavaa. Angakkussarfik Arctic Stationip inissisimaffia nuna eqqissisitinngortinnikuuaa. Tassa qanittukkut attuarlugu takuara Kalaallit Nunaanni nuna eqqissisitat pisoqaanertaatut taaneqarsimasoq. Tassa 200 hektar missaaniikkami annertulaarluni. Maani assigiinngitsunik soorlu una laboratoria 1967-imi taanna sananeqarpoq. Aamma pinga videnskabelig leder inigisaa aamma tamatuma missaani sananeqarpoq. Taavalu aamma Arctic Stationimut aamma ilaavoq angallat Porsilimit taaguutilik. Allanik pigisaqarpugut soorlu ukiukkut maanga ilisimatusariartartut nunap timaanut aamma soqutiginnittaramik sermersuarmik sulisarlutik. Snescootereqarpugut, snescooterinik angallattarpugut, ilaanni pisariaqartitsigaangatta illoqarfimminngaanniit aamma annerusumik imaluunniit amerlanerusumik atorniartarpugut. Arctic Station naatsumik taallugu tassa ilisimatusarnermut forskningsstationiuvoq. Feltstationi. Tassa ilisimatusariartartut ineqarfiattut taasinnaavarput. Tamaanilu ukioq naallugu ilisimatusartut tikittarput. Og grunden til, at Arktisk Station overhovedet ligger der, hvor den ligger, det Arctic Stationip inissisimaffia tassaniippoq pissutigalugu Kalaallit Nunaata pinngortitaata naasui 85 eqiterussimallutik, tamaani pinngortitami annikitsuaqqami nassaassaagamik uani tununni takusinnaasatsinni. Taamaammat ilisimatusartut soqutigisarivaat tamaani sulissallutik inigisaminniik anillakkunik 300 meter ingerlalaarunik suliffigisinnaasaminnut apuutissapput. Og derfor så kan man også se på området her, at der er rigtig, rigtig meget forskelligt. Tamaanilu sumi tamaani ilisimatusarnermi atortut takuneqarsinnaapput. Piffissamilu tamatumani silaannaap allanngoriartornerani sunniutaasut pinngortitami ataqatigiinneq pinngortitallu Issittumiittut pinngortitami ataqatigiinneranut misissornerani sunniutaasa ilisimalerneri taamaammat soqutigisorujussuuarput silaannaap gassii taassumalu qanoq pisarnera qeriuaannartup masarsuani silaannarmilu aputip qanoq pinngortigisarnera sammillugu maani piffimmi. Og atmosfæren, og vi er meget interesseret i sådan noget som snedække, og vi er meget interesseret i, hvor meget planteproduktion der er i området. Qeqertarsuullu nunataani naasorpassuaqarmat ilisimatuut ilisimatusarfigilluartarpaat. Og grunden til, at det har rigtig mange forskellige planter, er blandt Maani assigiinngitsorpassuarnik naasoqarneranut pissutaavoq makku puilasup erngi, taamaammat Qeqertarsuarmi aamma kuanneqarpoq. Allani takukulaneq ajukkatsinni taasarparput puilasup ernga kissartoq immaqa ingasattajaarnerugaluarpoq, kissassusaami 2-3 graadiinnaammat. Ukiorli naallugu koorusaartarput, ukiut 60 millionit matuma siorna tamaani qaqqaq innermik anitsisarsimavoq, taamanikkumiilli suli maannamut qaqqat imak kissalaartigipput, siallileraangat niittaakkaagallu imeq qaqqamut pulaguni. Taava qaqqap iluani imeq kissanneqartarpoq, taamaalilluni ukioq naallugu tamaani imeq kissartoq aniarusaartuartarluni. Op nok til, at det kan komme ud som sådan noget varmt vand, som kommer hele året. Aggustilu qaammat Schweizimeersup ilisimatusarluni ilinniartup naasut silaannaap kissatsikkiartornera allanngoriartornerani qanoq sunniuttarnersut misissorpai. We are looking at the Inuussutissat naasuni misissortarpagut qanoq imermik tigooraanersut fosfatimillu qanoq neriortarnersut, naasut qanoq fosfateqarnersut imermi, taamaalilluta aggortarpagut paasiniarlugu qanoq akoqartigineri misissorlugit. We took just a square of vegetation that we cut, and we are sorting it per species, and we will have a look at the amount of nitrogen in it and how much of each species we have to look at the repartition of the species. Silaannaap allanngoriartornerani fosfatip annertussusai assigiinngitsut takusinnaalertarpagut nunami naasunilu, taava misissukkagut fosfatimik akoorlugit silaannaap pissusaata allanngoriartornera sukkatsillugu takusarpagut qanoq sunniuteqassanersoq, taakkulu aallaavigalugit paasisatsinnik iliuuseqartarluta. Vegetation is dealing, how it's doing with that. Tamakkuuppullu ullumikkut takutissinnaasagut Kalaallit Nunatsinniit Islandermiut inuulluaqquakka. Ajunnginniarisi tullianilu isiginnaarluarisi.